KBTK Bakti Tunas Harapan membuka pendaftaran peserta didik baru untuk tahun ajaran 2021-2022. Dapatkan diskon spesial jika putra-putri Anda bergabung bersama kami sekarang juga. Tunggu apa lagi? Segera hubungi kami di sini. Kenji 老师见面，好，今天星期三，一二三，一二三，一二三 ，OK， 星期三 ，Hari Rabu， 今天我们要学什么？我们已经学了动物，动物，动物 ，hewan， 对，动物有游泳 ，ada hewan yang bisa berenang。还有会飞飞 ，ada hewan yang bisa terbang。Nah， 今天我们要学会爬爬爬 ，itu merangkak yang bisa merangkak hewan yang bisa merangkak。Nah， 我们有什么呢？但是还没到学习，我们要一起祈祷。刚才老师忘了，我们要一起祈祷，祈祷 berdoa。我有一双小小手，一共有十个手指。我把双手合起来，做祈祷的准备。闭上小眼睛，上帝，现在我们要学习。愿上帝保佑我们学习进步。谢谢上帝，阿门。睁开眼睛，好，我们继续，我们继续游水，回爬的动物。啊，这个叫什么？这个叫什么？库拉库拉，对，库拉库拉。啊，库拉库拉，Mandarinnya apa ya？你们跟着老师读，有ikutin老师，一二三，乌龟，乌龟，乌龟，叫什么？乌龟，对，真棒啊！这个呢？这个叫什么 ？Serangga， apa ya menariknya？ 虫，虫，一二三，虫，虫，一二三，虫，虫，对，这个叫。乌龟，虫，虫，乌龟，虫，对，真棒。那现在我们要打开一下第十五页，第十五页，哒啦，有什么？鸟，鸭，鱼。虾，虾什么？乌龟，乌龟，这个呢？蝴蝶，蝴蝶，对 ，ada burung， 鸟，鸟 ，ada bebek， 鸭，鸭 ，ada ikan， 鱼。鱼 ，ada udang， 虾虾 ，ada kura-kura， 乌龟乌龟 ，terakhir ada kupu-kupu， 蝴蝶蝴蝶，啊，你们看这里还有什么？乌拉虫虫。
虫，虫，好，现在老师要问一下，有什么蛋呀？谁在爬？爬itu merangkak. Ada hewan apa yang merangkak? 对, 乌龟, 乌龟 itu jalannya merangkak. 爬, 爬 itu merangkak. 还有什么? 虫, 虫. Nah, 现在, 哪里是在游泳? 游泳 itu berenang. Berenang di air. Nah, kita lihat. Ya, ya, ya. Yu, yu, xia, xia. Taman dou zai you, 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 yong, berenang. Oke, nah, zuihou. Sei zai fei, fei. Terbang. Sei zai fei. Siapa yang sedang terbang? Hewan mana? 对，有蝴蝶，蝴蝶， 还有鸟，鸟， 对，你们都真棒。 那一会儿， 你们可以跟爸爸妈妈， 还是姐姐哥哥， 来回答问题， boleh dengan orang tua atau dengan kakak， kalian boleh tanya jawab seperti berikut， 谁在爬， mana yang sedang merangkak， mana yang sedang berenang， dan mana yang sedang terbang。 那第二个活动，我们有画一画， kita mau menggambar. Nah, berikut lo akan berikan contohnya, silakan dipelajari dan dikerjakan. 小朋友们，这个就是第二个活动， ini adalah aktivitas yang kedua. Kita akan menggambar tempurung, bisa dihias menggunakan lapi, lapi, lapi itu. Tada, tuh, bisa menggunakan lapi, hongse, huangse, lüse, selanse, tuh, kei. Nah,